Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw 4 shaning a prat naw ladaw laban 32 rai nga ai. Ndai bat na la lu na, Ja Chyum Mungga daw langai hta, gaida jan gaw myihtoi Elia hpe tsawra myit hte ap nawng daw jau ai majaw, shaman chyeju hkam la ai lam hpe tsun da ai rai nga ai. Chyum Mungga daw lahkawng hta gaw, Madu Yesu gaw anhte shinggyim masha ni hpe Kawa Karai Kasang jaw ai kaba dik htum shaman chyeju nan rai nga ai, nga nna tsun da ai lam hpe na la lu na rai nga ai. Kabu gara shiga hta gaw, gaida jan a alu hpe Madu Yesu shakawn ai lam hpe na la lu na rai nga ai. Dai majaw, dai ni na mungga gaw, Karai Kasang gaw anhte a shawang tsawra myit hte ap nawng daw jau ai kumhpa hpe ra sharawng nga ai hpe shadum sharin ya ai mung rai nga ai. Mungga hte lakap nna, maumwi kadun hpe shawng nnan hku tsun dan mayu ai. Kalang mi hta, gaida ma langai mi gaw grai kawsi ai majaw, masha ni a nta chyinghka hpe akawk hkawm nna, malu masha lu na matu hpyi ai. Kadai mung shi hpe lusha langai mi pyi n jaw ma ai. Rai timung, hpang jahtum na nta a chyinghka hpe wa akawk yu ai shaloi, numsha ma langai mi le wa ai. Dai num gaw kawsi hkrum taw nga ai ma hpe mu ai shaloi, matsan dum ai myit hte nta kata de shaga jashang la nna, ngaju gawm mi hpe jaw lu ai. Ngaju gawm mi hpe lu nna, ma kasha gaw bai wa mat ai. Shaning law law na wa ai shaloi, dai num gaw machyi kaba hkrum ai majaw, tsingrung de sa nna, sisi hkam la nga ai. Sisi hkam la ngut ai hte, nta de wa na matu, kaungta de shi sa wa ai. Kaungta kaw du jang, jahpan jum ai wa gaw shi hpe, "Nang jaw ra ai gumhpraw mahkra, tsi sara wun langai jaw da sai," ngu nna tsun let, laika maisau pa hpe jaw dat wu ai. Dai laika maisau pa hpe shi hpaw hti yu dat ai shaloi, laika kadun ka da ai hpe shi mu hkrup ai. Dai laika kadun gaw, "Ngai kawsi nga ai shaloi, ngaju gawm mi jaw lu ai majaw, chyeju kaba sai," ngu nna ka da ai laika rai nga ai. Ndai bat na la lu na kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw Yerusalem nawku jawng hta alu bang ai masha law law hpe shi yu nna, gaida jan bang ai alu hpe myit shang sha ai hpe mu lu nga ai. Gaida jan bang ai alu hpe yu ga nga yang, shi bang ai gaw dingga 2 sha rai nga ai. Rai tim, shi hta nga ai yawng hpe shi bang ai rai nga ai. Dai majaw, dai dingga 2 gaw shi a prat, shi a asak rai nga ai, ngu nna, Chyum mungga ninghkring ni lachyum shaleng tawn da ai mung rai nga ai. Shi a prat hta grau nna Karai Kasang hpe tsawra ai, kamhpa ai hpe mung mu lu nga ai. Alu bang ai shaloi mung, lama ma hpe myit mada let bang ai hku n rai nga ai. Dai majaw Madu Yesu gaw dai gaida jan a alu hpe shagrau ai lam rai nga ai. Gaida jan ngu ai ga si hpe myit yu ai shaloi, n kup tsup ai, gawng kya ai, n-gun n rawng ai lam hpe madun ai ga si rai nga ai. Rai timung, shi hta Karai Kasang hpe tsawra ai, kamsham ai, machyi ai lam n nga ai gaw, kup tsup shangun nga ai. Dai lam ni mung, anhte a matu katsi la hpa langai rai nga ai. Kabu gara shiga ka ai sara wa gaw, gaida jan a mying hpe n ka da ai gaw, yaw shada lam nga ai majaw rai nga ai. Chyum mungga daw langai hte kabu gara shiga hta ka da ai gaida jan hpe katsi la na matu rai nga ai. Madu Karai Kasang gaw anhte kamsham nga ai ni hpe gaida jan zawn tai na matu ra sharawng nga ai hpe madip madun na matu rai nga ai. Anhte yawng hta n hkup n tsup ai lam ni, gawng kya ai lam ni law law nga na re. Rai timung, Madu Karai Kasang gaw shi hpe kamhpa nna, sak hkrung hkawm sa na matu ra sharawng ai rai nga ai. Karai Kasang hpe jaw ra ai mahkra hpe myit san seng ai hte jaw na matu ra sharawng ai mung rai nga ai. Dai ni e, anhte hta Katolik hpung masha tai ai majaw, alu ja gumhpraw law law bang ra ai ngu nna myit la, hkam la ai ni mung law law nga taw nga ai. Sut su tim, matsan tim, laban mi sa shang lawm shagu, laban alu bang ra nga ai. Shaning shagu nawku hpung alu bang ra ai. Htam shi alu bang ra ai. Gawgap alu bang ra ai. Yakhak jam jau ai jau ginwang ni hpe karum alu bang ra ai. Dai ni anhte ni bang dat ai alu hpe bai myit la nga ga. Bang ra ai majaw sha bang ai kun? Alu bang ai shaloi ngai gara myit masa hte bang nga ai kun? Bai myit la nga ga. Alu law law bang ra ai majaw, aput angun ai lam ni nga nga ai kun? Aput angun ai, machyi ai, myit n san n seng ai hte bang ai alu hpe Karai Kasang mung n ra sharawng nga ai. N san n seng ai hte bang ai alu gaw, ga shaka dingsa na, Kain sak jaw ai hkungga hte bung nga ai. Anhte Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng ai alu gaw, shi a kanau Abela a ap ya ai hkungga zawn rai ra nga ai. Myit masin san seng ai, dingman ai myit hte ap jaw ai alu hpe sha Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai hpe ndai bat na Jajum mungga hku nna shadum ya nga ai rai nga ai. Hpang jahtum hku nna, Madu Yesu a matu ja gumhpraw hta masha gaw grau nna ahkyak ai rai nga ai. Anhte jaw ai alu ja gumhpraw arung arai ni gaw, law ai n law ai gaw, nang ngai a makam masham, tsawra myit, sharawng shara myit hte she seng ai rai nga ai. Anhte alu ja gumhpraw karum ai shaloi, masha hpe yu chye nga ai. Ga shadawn, jau langai mi, bawda ma ni a matu karum hpyi ai ngu saga, shi karum hpyi ai shaloi, shi hte ngai jinghku i, shi hte ngai hkau ai kun, ngu ai lam ni hpe myit hta shang wa ai. Dai zawn myit shang wa ai shaloi, anhte bang ai alu gaw n san seng mat nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte gaw jau hpe shawng yu nna, jaw bang ai a majaw rai nga ai. Kaja wa nga yang, yak hkak jam jau nga ai bawda ma ni ngu ai hpe n mu ya ai. Shanhte hpe ngai gade daram karum lu na kun? Ngai gara hku shang lawm lu na ta? Ngu ai ga hpe shawng nnan myit hta hkam la ra nga ai. Shanhte hpe mu nna bang yang she, anhte bang dat ai alu, anhte karum ai alu ni gaw, Karai Kasang a ra sharawng ai amu magam rai wa na rai nga ai. Chyum mungga hta "Have those who cannot give back" ngu ai lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw, kan si ai ma hpe mu nna, ngaju gawm mi jaw lu ai num ma zawn, masha ni hpe karum ra ai. Masha ni a shagrau ai lam ni n lu la tim, Karai Kasang a shagrau ai hpe nang ngai teng sha hkam la lu na rai nga ai. Dai majaw, ndai bat na mungga gaw, anhte hpe san seng ai myit hte, shawang tsawra ai myit hte, dingman ai myit hte jaw bang ai alu hpe Karai Kasang ra sharawng nga ai lam re hpe shadum ya nga ai. Akyu hpyi saga. O hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Prat Naw Ladaw hta 32 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai Jajum mungga ni gaw, Chyum mungga daw 1, 1 Hkawhkam laika, daw kaba 17, daw kaji 10 kaw na 16, Chyum mungga daw 2, Hebre laika, daw kaba 9, daw kaji 24 kaw na 28, kabu gara shiga, Marku a laika, daw kaba 12, daw kaji 38 kaw na 44, ndai Jajum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.